Zong Bawipa zaangfahnak thawng ka rak chuak kho ṭhan. Ka Pa le Bawipa Jesuh le Thiang Thlarau umpinak thawng si timi te hi van chim tak van duh. Bawipa nih a kan zaangfah i nihin ni tiang hin Bawipa nih a kan zaangfahnak hi Bawipa nih hin a langhter lengmang. Nihin ah Lai miphun, Chin miphun hna ramchung ramleng vialte hna zong nih Bawipa duhnak kan hngalh khawhnak ding hin nihin ni tiang hi Bawipa nih a kan zaangfah i a kan chimter lengmang. Hi bantukin Bawipa nih a kan chimtermi a rak ngai tawntu hna nan cung zongah Bawipa zaangfahnak phan ve ko seh. Bawipa duhnak a hngal chin lengmang i Bawipa duhning a nungmi te kan si khawh cio nakhnga Bawipa nih thluachuahnak an pe cio ko hna seh timi te kha van chim ta van duh. Cun a rak ngai te lai ding vialte hna ca zongah Bawipa duhnak kan hngalh tikah hin Bawipa duhnak lei ah ai mer i Bawipa duhning in a nungmi te kan si khawh cio nakhnga Bawipa nih thluachuahnak in pe ve ko hna seh timi te kha van chim ta ka van duh. Hi bantuk tein Bawipa nih hin online in Bawipa nih a kan chimter cuahmah. Bawipa duhnak hi a kan chimter cuahmah tikah hin nihin Lai miphun, Chin miphun hna ramchung ramleng vialte hna Khrihfabu nih hin khua le ram kan nunning hi Bawipa nih a ka chimter cuahmah. Cu a ka chimter cuahmah mi ah hin kan lungthin hi a lang cuahmah. A lang cuahmah. Cu lungthin a langhmi cu nihin ah Bawipa nih online a kan chimtermi tete zong ah hin Bawipa a duh a dawmi tete hna zong kan sining ai hngalmi tete ramchung ramleng vialte hna kan nun le Khrihfabu kan nun le evangelist pastor hna kan nunning Bawipa duhning kan nun lo ning te hna Khrihfabu kan nunning te hna Bawipa duh lo ning kan nunning Bawipa nih a kan chimter cuahmah mi a hngalthiam mi hna nih lungthin ruahnak zong nan langhter. Mah cun a hngalthiam ro a hngalthiam rih lomi hna zong nih khan kan lungthin te kan langhter a ṭha tuk, a ṭha tuk. Hi bantuk tein lungthin a hngalthiam lomi zong nih zei kan ti lai, lungthin kan langhtermi hi a ṭha tukmi si ko. Cucaah cun kan hnu zarh kha ka rak chuak kho lo i zarh nolh kha kan rak chuak i cu kan chimmi cu cucu Bawipa nih a kan chimtermi te kha nan rak ngaih i cu chungah cun Bawipa bia hi Baibal hi a tling cuahmah cang, a tling cuahmah cang. Bawipa nih a kan cawnpiakmi hna Baibal hi a tling cuahmah i hi a tling cuahmahmi hi hi a rak ngai tawntu hna cung zongah hin zei kan ti lai, a tling cuahmah ve lai. Cu a tlingmi hna cun phun hnih tein la selaw phun tam deuh zong lak khawh hong si ko hnga. Sinatein Baibal kan zoh tikah hin Bawipa duhnak a tlingmi hi pahnih tein van lau selaw van ṭhen selaw pakhat cu Bawipa duhnak ai thimmi hna, Bawipa duhning ah a nungmi hna nun te kha i kan tlinter. Cun a cheu cu Bawipa nih a duh lo ning in nun kha kan tlinter ve. Cucu nihin ah hin kan kalpi cuahmah mi si i cucu cuai kan van thlai si ahcun Bawipa duh lo ning in a nungmi kha zei kan ti lai, cucu kan cuai lung kha a hung rit tuk hringhran timi te kha van chim ta van duh i cun hi online in Bawipa nih a kan chimtermi tete chung zongah khan nan lungthin te nan van langhtermi cu khi a ngai tharmi tete nan si lai tiah zumhnak zong kha ka van nei. Cute cu tlawmpal tein khi zei kan ti lai, a ngai bal lomi te nan van si caah khan hi bia nan rak chim tikah hin a kan let te hnga maw timi lungthin ruahnak zong kha nan neih lai caah khan i nan rak ngaih ṭhan lai tiah zumhnak zong kha ka van nei ve. Cucaah cun i zei kan ti lai, hika zawn te hin van i chimhmi hna, van i chimh ka van duhmi hna tete kha an hung um i cucu zeidah an hung si ti si ahcun mah zawn te kha kan chim ta lai i Vei ah pakhatnak te ah van i chimh hna ka van duhmi te cu makhat te kha ka van i makhat te kha zei kan ti lai, a ka halmi te hna zong khan na kan chim kho hnga maw timi te kha a hung um caah khan te cute cu kan theihthiam khawhnak ning ca te khan mah cucu ka van langhter ka van chim hna lai i hika zawn te ah hin tlawmpal tlawmpal tein ka van chim ta lai i a hramthawk tein. I zei kan ti la Bawipa nih a kan chimtermi hi a hramthawk tein a dongh tiang ngai lomi nih cun kan theithiam tawn lo te. Cucaah cun a hramthawk tein a dongh tiang te hi a ngai khomi si u si law cu kan ngaih tikah cun zei kan ti lai kan lungthin kan ruahnak tete zong kha khi tlamtling deuh khin a lang hnga timi te kha van chim tak van duh i cun hika lungthin te langmi rak na kan chim kho hnga maw timi tete kha nan hmuh ning tete zong kha a hung um caah khan cute cu ka van langhter ta lai i pakhat nih timi cu Zei kan ti lai? Matthai a ngan pasarih chung kha Bawipa Jesuh nih nal profet a timi a timi a timi kha nang khi zei kan ti lai? An theitlai ei ding a um lo tiah na timi te kha khi zei kan ti lai na van chimmi te kha Matthai ngan pasarih chung kha khi na hei chim duhmi cu mah kha kha nangmah na si ti bantuk kha hong si ko te. Nal profet timi kha nangmah na si ko ee, na theitlai zong ei awk um lo ee tiah na timi te kha a hong si i cute cu khi leh ding zongah khin a hung um lo. Sihmanhsehlaw hika zawn te ah hin nal profet tiah timi te khan a van ti caah khan hi zawn te hi Matthai paruk Matthai a ngan pasarih chung te hi zei kan ti lai hi bantuk te bia na chimmi hi na mawh hrimhrim lo timi te kha van chim ta kha ka van duh. Na mawh hrimhrim lo a ruang cu hi Matthai a ngan pasarih chung pemh hi vei ah a fawi lomi si. Bawipa hi lungthin dihlak pek i Bawipa nawl ka ngai bak lai. Bawipa duhnak hngal ding han Thiang Thlarau ka bawm law Baibal ca hi Genesis in Biathlam tiang ka rel lengmang lai ee, ka nun chung ka rel lai ee ti i i ti ai timmi hmanh nih hin hi thil pemh hi a fawi lomi a hong si timi te kha van chim tak van duh. Cucaah cun Matthai a ngan pasarih chung te hi na van theihthiam, na van hngalh deuh rih lo caah a si timi te kha van chim tak van duh. Na mawh hrimhrim lo timi te kha van i leh kha ka van duh. Cun pakhat ka hmuh ṭhanmi cu Laimi pawl hi atu lio hi nal profet nan tam tuk ee tiah na timi hi na mawh hrimhrim lo timi te hi van na chimh ṭhan ka van duh. A ruang cu na mawh hrim lo. Profet, nal profet timi hi nan tam tuk ee na ti te na mawh hrim lo. Nal profet kan tam taktak. Cucaah cun nal profet timi le Bawipa profet timi le zei kan ti lai Bawipa duhnak le Satan duhnak a theithiam a thleidang kho rih lomi khi khi bantuk hi kan hong tam tuk tikah khan te cucu na mawh hrimhrim lo timi te kha van i chim ka duh. Atu cu nal profet nan tam tuk ee Laimi pawl hin na ti tik hin na mawh hrimhrim lo. Nal profet tampi an chuak taktak. Cun a chuak rihmi cu zeidah an chuak rih tiah van i theihter ṭhan ka van duhmi cu Bawipa duhnak te Bawipa duhnak le Satan duhnak kha an thleidang thiam lo i cucu Bawipa duhnak kha an chim chih i Satan duhnak zong kha an chim chih. Cucaah cun Bawipa bia hi an thleidang thiam lo timi te kha van i theihter chih kha ka van duh. An thleiden thiam lo tikah khan Bawipa nih a duhmi an chim nain Bawipa nih a duh lomi Satan nih a fialmi hna lam kha an chim chih cu. Cucaah cun na mawh hrimhrim lo timi te kha van chim ka van duh. E, na mawh hrimhrim lo hi zawn te hin nal profet timi le Bawipa Bawipa duhnak le Satan duhnak a thei a thleidang lomi a chimmi zong an um taktak. Na mawh hrimhrim lo timi te hi van i leh khak van duh, van chim khak van duh. Cucu kan theihthiamnak ding caah cun mu i chim hmanh kha hau lo, sinatein na van theihthiam chinchin te nak ding ah khan mihi bia te hi ka van i lehnak kha a hong si timi te kha van chim ta ka duh. Kan thleidang thiam hna lo. Nal profet an tam taktak, an chuak taktak. Na palh bak lo, na hmaan ko, na mawh bak lo. An chuak luaimai ko, an chuak luaimai ko. A ruang zong kan chim lai. An chuak cuahmah. Cucaah cun zei kan ti lai i kan van thleidang kho hna lo. Bawipa profet le nal profet a chuakmi kha kan thleidang kho hna lo i mah cun Bawipa duhnak le Satan duhnak a kemh chih a chimmi zong kha kan hung um tikah cucu an um taktak na mawh hrim lo. Cu cucaah cun Bawipa profet cu zeitindah a chim timi te kha na van theihthiam rih lo caah khan makha te khan makha ruang te khan hong si timi te kha van chim ka van duh na mawh hrimhrim lo timi te kha van i leh kha ka van duh na theihthiam tikah si ahcun nal profet hi an rak tam taktak ko Bawipa profet hi zeizah dah an um timi te kha na van hmuh thiam te ko lai timi te kha van i leh kha ka van duh mah cun pakhat te kan van chim rih la maw hi zawn te ah hin na kan let kho hnga maw na kan chim kho hnga maw timi te a um i na kan chim kho hnga maw timi te hi vai ah chim kho ko a ruang cu i zei kan ti la chim hi i kan chimh ko lai sihmanhsehlaw ṭha tein rak ngaihpiak ve law timi te hi van i cah te kha ka van duh i Cucu na khua min na ka chim kho maw tiah na ti tikah kan chimh khawh ko. I hi zawn te hin ka khua taktak hi i ka rak thei ve lo te, ka rak hngal ve lo. I cu zawn te cu ṭha deuh tein van ka ngaihpiak lo mu. Na khua hi na kan chim kho hnga maw tiah na ti tikah chim kho bak kan chimh khawh ko. Sihmanhsehlaw ka khua taktak hi ka rak hngal lo ka rak hngal lo te ka rak hngalh lo ruangah hin khuamui lakah ka rak vai ve ve ka rak vak vai ve ka rak nung cuahmah ve te khuamui lakah ka rak nung ve ko ka rak nung ve ko te na van theihthiam lai i ka khua hmanh hi ka rak hngal lo ka khua taktak hi ka rak hngal lo ruang hin khuamui lakah khan he chat ka rak vak i ka rak nung ve ko timi te kha van i chimh ka duh van ka ngaihpiak deuh law ka van peh rih lai mui lakah ka nung ko cucaah cun i ka khua taktak ka rak hngalh lo ruang hin Salen ka si i kha salen kumnak ah zeihmanh ka thei lo i Thantlang ah a pemmi kan si caah cute cu ka van i chimh lai. Thantlang khua chung zongah mui lakah a vak a vaimi ka rak si. Cun Thantlang khua in Malaysia ka rak kal i Malaysia zongah muihnak chung i a vak a vaimi a nungmi ka rak si ko ee timi te kha van i chimh kha ka van duh. Cucaah cun cun Bawipa nih a ka zaangfah i Norway ram ah a kan phakter. Norway ram kum khat tluk kan um ah khin khi kum khat tluk ah khin mui padap ah ka rak vak peng ko. Zeihmanh ka rak thei lo. Ka khua taktak, ka khua taktak, ka umnak taktak hi ka rak theih lo ruangah hin Norway ram kum khat kum chung tiang zongah hin bia mui padap ah a vak a vaimi, a nung a ṭhu a dirmi ka rak si ko timi te kha na khua min na ka chim kho hnga maw timi te kha na van ti na van ka halmi cungah khan te kan chimh khawh ko i ka khua taktak kha ka rak hngalh lo ruang kha bantuk khan Salen in Thantlang in Malaysia khan Norway kum khat tluk ka um tiang ah hin mah hngal lo le a mui muihnak chungah cun a vak a vaimi ka si ko ee timi te kha van leh ka van duh. Cun ka van peh rih lai rak na ngaihpiak deuh ko law. Cun Norway ram kum tikah hin kum khat hnu ah cun Bawipa zaangfahnak a ngan tukmi ruangah te Bawipa zaangfahnak a ngan tukmi ruangah i zei kan ti lai i Bawipa nih te atu na van theih bantuk te hin Lai miphun, Chin miphun hna ramchung ramleng vialte hna hi Bawipa duhning kan nung ti lo. Khrihfabu thawk in evangelist pastor thawk in kan khua le kan ram tiang in zeizong vialte hin Daya Bawipa duhning in kan nun ti lo ruang hin nal profet zong an chuak cuahmah khuaruahhar an chuak taktak nan rak chimmi hi nan palh hrimhrim lo nal profet tam tuk an chuak cucaah cun Bawipa duhning kan nung ti lo i kum khat hnuah Bawipa na ko i profet in Lai miphun Chin miphun hna. chimtu dingah profet in kan auh e tiah Bawipa nih a ka ti caah khan Bawipa nih hin hi profet i a rak ka auhnak zongah hin tuan deuh kum thong hnih kum 20 le kum khat ah khan Bawipa nih a ka thehter i a chim zia le a rel zia hmanh ka rak thiam lo i atu zong ka thiam tinak hong si lo nak kan ti nan van ka theihthiamnak ning ahcun kum thong hnih kum 20 le kum khat ah khan profet in Bawipa nih a ka chimter mi kha nan rak theih khawhnak dingah khan a ṭha lo in Bawipa nih a rak ka chuahter i profet ka rak ṭheh i cucu Bawipa nih a kan zaangfah i ka ṭheh ti lo ka ṭheh ti lo i Lai miphun Chin miphun hna ramchung ramleng ummi Evangelist Pastor Khrihfabu chung Lai miphun kan sining vialte ah hin nai profet an chuak cuahmah. Cucaah cun Bawipa nih profet in kan auh ṭheh cang law a ka ti caah khan Bawipa nih a ka ṭhehtermi kum thong hnih kum 20 le kum li mat thla khan ka ṭhehnak si timi te kha i ka van i leh. Cucu ka umnak cu mit nih hmuh khawh lomi te kan mit nih hmuh khawh lomi thlarau nih hmuhtermi ka umnak taktak kha Bawipa nih a van ka chimh tik a si ahcun i cu muihnak chung cun ceunak ah Bawipa nih ka zaangfah ve i ceunak ka ṭhu i amah pennak chungah amah duhning in nung dingah khan Bawipa nih ka auhmi si caah cucu Bawipa duhning tein ṭhut le dir te kha Bawipa mithmai te ka kawl i cuticun a ṭhu a dirmi ka si i cu bantuk tein nihin ah Lai miphun, Chin miphun hna ramchung ramleng hna nih Bawipa duhning kan nun lo ruang khan hi bantuk tein Bawipa nih a kan chimternak kha a hung si timi te kha ka van i leh hna. Cun mah vial cu lehnak cu siselaw zei kan ti lai, hihi nan mawh hrimhrim lo timi te hi van i cah hna duh. Bawipa bia YouTube nan kau tikah Bawipa nih a ka chuahtermi nan hmuh si ahcun a hramthawk tein a donghnak tiang kha rak ngai ve lengmang ko law nan duhmi paoh kha rak ngai chih ko law e kan thlauh hna lo ti rak ngai ko hna u. Nan duhmi evangel pastor nan duhmi tuanbia zong kha rak ngai ko law, sinatin Bawipa nih a kan chimtermi a rak chuah si ahcun a hram thawk tein a donghnak tiang rak ngai ve u law Bawipa zaangfahnak zong kha nan hmu kho ve ko timi te kha van i theihter hna ka van duh. Cute cu khi zei kan ti la, rak ruat ve u law. Tuan deuh zong an rak ka hal tawn i ka rak chimh hna i sihmanhsehlaw atu cu a ngai kam a ngai tharmi tete nan si ca khan hi bantuk te zong khan sau deuh in caan ka van lak i ka van chimnak kha si timi te kha van i theihter hna ka van duh. Rak ngai lengmang ve ko u, Bawipa zaangfahnak nan hmu ko lai ee timi te kha van i chimh hna ka van duh. Cun Bawipa nih nizan ah ka hmuhtermi cu zeidah si ti si ahcun zuding mi a ka hmuhter caah khan ti atu cu Bawipa nih zuding mi hna kha zeidah ka hmuhter ti si ahcun zeidah a chim ti si ahcun zuding mi nih a timi cu Baibal carel hi ka duh tuk ve. Thiang Thlarau lamhruainak hngal ning law ka zul ve lai ee tiah a chimmi kha ka theihter. A ka theihter i a ka theihter tikah cun ka ngaihchia tuk i ka timi cu Baibal ca cu rel law Thiang Thlarau lamhruainak cu hmu law zul ve cang tiah ka ti. Cucaah cun Bawipa nih a ka cawnpiakmi cu keimah bantuk in zu a rak ding i mah le mah ai thatmi te mah le mah a rak i that i Bawipa nih te cu thihnak i a kan khamhmi keimah bantuk nan rak si ve si ahcun cu bantuk i a dangdang lei zong in rit hai lei zong i mah tein ai that cuahmah mi ai ṭhing kho lomi te cu bantuk i santlai lo a rak si ve mi hna kha cucu Bawipa nih a ka cawnpiakmi cu thluachuahnak pek ding te kha Bawipa nih a ka hmuhtermi kha si caah khan zuding mi vialte hna Jesuh min in luatnak kan pek hna. Baibal carel duhnak nei u law cu nan rel tikah cun Thiang Thlarau bawmh hal in rel u law Thiang Thlarau nih cun in cawnpiak hna seh law Thiang Thlarau lamhruainak cu hmu law cuticun Bawipa lam cu Thiang Thlarau lam cu zul ve ko u tiah Jesuh min in thluachuahnak kan pek hna. A dang vialte hna zong keimah bantuk santlai lo te a simi vialte hna zong Jesuh min in thluachuahnak kan pek hna. Baibal ca rel tikah Thiang Thlarau bawmh hal i Thiang Thlarau bawmh hal i a rel i cu Thiang Thlarau nih cawnpiakmi a zulmi nan si khawh cio nakhnga Bawipa nih thluachuahnak an pe ko hna seh. Bawipa nih timi cu Thiang Thlarau nih an cawnpiak hna lai tiah a ti. Cucaah nihin ah kan mifim thiam vialte hna nan theih dih. Cucaah cun santlai lo te zuding sa ei a phunphun in zei ah san ka tlai lo tiah ai ruatmi hna nangmah le keimah hi Bawipa nih zaangfah i khuaruahhar i a tette si dingah a sunparnak langhtertu dingah kan mifim thiam vialte hna cungah khuaruahhar in a sunparnak a langhtertu dingah le a tette si dingah khan Bawipa nih a kan duh tuk, a kan duh tuk. Nannih zong an duh tuk ve hna. Cucaah cun hi zu kan dinnak, sa kan einak, santlai lo kan sinak hin khuaruahhar in a ṭhawntertu, a sunparnak a langhtertu kan si khawhnak ding hin Bawipa nih hin zaangfah a kan duh tukmi si caah hin hi vialte hna hi zuding saim vialte hna, keimah bantuk santlai lo te a rak simi vialte hna Bawipa sinah hal tuah hna usih. Bawipa rak ka zaangfah ve, rak ka luatter ve. Nangmah bia ka rel lai i Thiang Thlarau ka cawnpiak ve law, na lam hruainak te ka hngalhter ve law, ka zul ve lai tiin thla cam tuah hna usih. Kan luat khawh lonak zong na hmurka tein nangmah te lawng na umnak zongah khan Bawipa sin te ah rak au tuah. Bawipa nih ka luatter hna lai ti caah cu auh khawhnak thazaang nan neih khawh nakhnga Jesuh min thluachuahnak an pek hna. Nan cungah Thiang Thlarau phan ve ko seh. Thiang Thlarau lamhruainak hmu ve ko timi te kha thluachuahnak pek ka van i duh hna. Cun hika ah na khua tiah na van ka timi te zong kha na ka theihmi a hei si pek, na ka theih lomi a hei si pek ah chimh ka van i duhmi te cu Salen khua ka si i cu Salen khua cu Minthang khua ti cu na theih zungzal mi si. Salen nih cun a ṭial hlo lo ti bak si ko. Cucaah cun Salen khua cu kan sual bak. Misual khua, misual salen ti cun a sual bakmi ah khan kan hmuhmi, kan theihmi, nan i ceihmi zong kan theihmi, salen khua ti cun nan hngalh dihmi, kan hngalh dihmi si ko. Cucaah cun Bawipa nih salen khua zeitluk in dah misual khua tiah kan ruahmi te kha Bawipa zaangfahnak a ngan tuk caah khan Bawipa nih a van ka zaangfahmi si caah khan salen khua hi A ngaite ti ko lo cun misual khua timi hi Bawipa nih a kan zaangfah lai i Salen khua sining vialte nan theih dih. Salen khuami zong nih Jesuh min in daihnak, remnak an hmuh te lai i revival pi tlung lai i Salen khua Bawipa ral a simi hi Bawipa hawikom ah a si te lai i Pathian fa a tette ah an cang te lai timi te hi Salen khua misual khua kan timi hi kan ruahmi hna hi khuaruahhar in Bawipa nih a kan cawi cuahmah timi te kha Bawipa nih a kan thlen cuahmah, Bawipa nih khuaruahhar in a kan thlenmi hi nan van hmuh ṭhan ve te ko lai timi te kha tette van khaan ṭhan ka van duh. Kha si ahcun Bawipa nih a kan zaangfah i tuten Bawipa nih chimter a ka duhmi hi Jesuh hi hrem, Jesuh hi kan hrem. Cucaah cun Jesuh hi hrem hna hlah u sih. Jesuh hi hrem hna hlah u sih timi te kha van i chimh hna kha ka van duh. Hi ka zawn te ah hin mu, ka zawn te hin Jesuh hi hrem hna hlah u sih timi te kha Hika zawn te hin Lai miphun Chin miphun hna Bawipa nih a kan duhpiakmi cu ti kanmah kan sualnak ah kanmah kan sual ruangah hi thil hna hi kan tonmi an si ti hi i hngal hna seh ti a kan duh timi hi a hong si cu mu. A hong si i Bawipa nih a kan duhpiakmi mak kha hong si. Asinain nihin ah cun kan van zoh ta rih hna la mu. Ka zawn te hin van chim ka van duhmi cu zeidah kan hmuh ti si ahcun lamkaltu lamkaltu a ngan a ngan 26 te 26 a hme 14 18 chung kha na hmuh si ahcun makhan nan rel tawnmi le an chim tawnmi kha hong si ko. Kha zawn te ah Bawipa nih chimter van ka duhmi Jesuh kan hremnak, Jesuh kan hrem venak kha makhatte kha van i theihter hna ka van duh i cucu zeidah si ti si ahcun makha a tawinak tein ka van lak la mu. Saul kha, Paul kha nan theih dihmi cu zumtu a hremmi pa si. a zumtu hna kha a hrem pa si. Cu tikah cun kha tikah khan zeidah Jesuh nih a ton ti si a tawinak tein rianrang tein van langhter ka duhmi cu Jesuh nih a ton tikah khan Saul, Saul, zei ruang dah na ka hrem tiah a ti. Na ka hrem tiah a ti. Bawipa ahodah na si a ti tikah khan keimah cu na hremmi Jesuh ka si tiah a ti. Keimah cu na hremmi Jesuh ka si tiah a ti. Cucu Paul nunnak kha na van zoh si ahcun zumtu hna a hremtu kha a hung si. Bawipa a zummi tete hna kha a hremtu kha hung si i Fungzung chunh cu ti, fungzung chunh cu nangmah ca pei a fah ko cu tiah a ti. Nangmah ca pei a fah ko cu tiah a timi kha cucu nan theih dihmi te kha hung si i cucu nan van theihthiamnak ning te ah khan van chimh hna ka van duhmi cu fungzung chunh cu nangmah ca pei a fah ko cu tiah a ti tikah khan Nihin ah Lai miphun Chin miphun hna zong nihin ah hin Jesuh hremtu kan si ve. Jesuh hremtu te Jesuh hremtu le ral kan si. Ral kan si. Cucu kan i ser cuahmah. Nihin ah hin Lai miphun, Chin miphun hna zong hi ramchung ramleng vialte hna Jesuh hremtu le ral ah kan i cang cuahmah ko timi te hi van i theihter hna ka van duh. Cucu Saul he cun kan i dang lai e tiah nan ruah lai caah khan te a sullam te hi nan theih khawhnak ding ah hin nihin ah hin te zumtu Bawipa lei a zumtu a simi tete zeihmanh biatak a sullam zong a hngal rih lomi kha nihin ah cun kan evangel kan pastor hna kan hruaitu hna nih hin zeitluk in dah kan hrem ve hna, zeitluk in dah kan pialpi hna. Ruat hmanh u mu. Zeitluk in dah kan pialpi hna, kan hrem hna. Mah cucun i zei kan ti lai, Bawipa nih a duh lo ning thil tuah ding ah khan he chet an sui an ngun an chawva tiang an lungthin an ruahnak tiang zong kha he chet ṭhihpheihnak le hlennak le a phunphun in nan tuah vemi kha nihin ah Jesuh nan hrem a si timi te hi Bawipa bia theihter kan duh hna. Bawipa hremtu ah nan i cang ve timi te hi Bawipa nih theihter an duhmi hna cu si nihin ah hin. Nihin ah Saul Saul zei ruang dah na ka hrem? Fungzun chumh hi fungzum chunh hi nangmah ca dawh a fah ko tiah ti bantukin nihin ah hin nan i theih rih lo caah nihin ah Saul bantukin Jesuh chuntu nan si ca hin Fungzum chunh cu aho ca dah fak? Lai miphun, Chin miphun hna ca hin a fak ko ee timi te hi theihter kan duh hna Bawipa bia. Cucaah Jesuh hremtu le ral si cu kan celh lai maw timi te hi Lai miphun hna, Chin miphun hna rak thei u timi te hi Bawipa bia cah kan duh hna. Jesuh kan hremmi. Nihin ah Jesuh kan hremmi le ral kan simi te hna hi aho ca dah fak lai? Aho ca dah fak lai? Nan ruat bal maw? Nan ruat bal maw Lai miphun, Chin miphun hna nan ruat bal maw? Cucaah cun Jesuh hrem le ral i can cu ṭih a nung tuk lo maw? Fungzum chunh cu a chuntu tuah hmanh maw? Jesuh kan chunh kan ti. Jesuh chunh ti cu a sullam hmanh nan thei la lo i nihin ah zumtu zei thei lo tete biatak a sullam zong a hngalthiam lomi hna duh paoh i nan tuahmi vialte hna khi Jesuh nan chunh si cu fung in nan chunh hna si cu Jesuh nan hrem si cu nan theithiam ti lo tuah hmanh u cucu nan hrem hna cu tuah hmanh u law aho ca dah a fak lai? A chuntu nanmah kha nan phak lai tinak cu tuak hmanh u mu. Cucaah cun Lai miphun hna, Chin miphun hna, khua ruah ruat u law, khua ruat u law, Bawipa duhnak, Bawipa nih a kan duhpiakmi nun te kha kan rak chim kha. Cucu Bawipa duhnak kan hngalh khawhnak ding caah khan kanmah sual ruangah hi thil hna hi kan ton ko timi te kha kan chim zungzalmi a hung si kha mu. Kan sual kan palh ruangah ti kha Bawipa nih a kan chimter zungzalmi a si timi te kha kan theihter zungzal hna. Cucaah cun kan sual kanmah sual ruang te hi thil hna kan ton ko timi te hi nan i theih khawh lo caah hin Bawipa nih i thei hna selaw tiah a kan duhnak kha a hung si timi te kha van i theihter hna ka van duh. Cucaah cun hi bantuk tein Jesuh hi kan hrem lengmang ko. A ral i kan i sermi hi cu kan celh lai maw timi te kha i rak ruat tuah u, rak ruat tuah u. Lai miphun hna, Chin miphun hna, rak ruat tuah u. Cun ka sinah zoh hmanh u law, tuak hmanh u law mu. Bawipa nih a kan duhpiakmi te hi ka van nolh ta la mu. Lai miphun, Chin miphun hna te Bawipa nih a kan duhpiakmi cu zeidah si ti si a kan duhpiakmi nun cu zeidah si ti si ahcun kanmah sual ruangah timi te hi dawh Bawipa nih theihter le hngalhter a kan duh tukmi cu kanmah sual ruangah hi thil hna hi kan tonmi an si ti hi i hngal hna seh ti a kan duh timi te hi Bawipa nih a kan duh tukmi cu. Cuticun ti cun ti ka sinah kir hna seh ti a kan duh. An zulhmi lam ṭhalo an zulhmi kan zulhmi lam ṭhalo te mertak hna sehlaw a ti cu. Thiang Thlarau nih chimh ning le ti hruai ning in nung hna sehlaw ka sunparnak langhter hna seh ti a kan duh timi hi Bawipa nih a kan duhpiakmi cu. Asinain Lai miphun, Chin miphun hna rak ruat ṭhan u. Bawipa bia hi ngai hmanh u. Asinain sual ngaihchih in kir nan duh lo. Lai miphun hna, Chin miphun hna kan celh lai maw? Kan celh lai maw? Rak ruat hmanh, rak ruat hmanh. Zeidah na tuah rih lai? Jesuh hi kan hrem peng ko lai maw? Ral ah cun kan i ser peng ko lai maw? Timi Bawipa bia theihter ṭhan kan duh hna. Jesuh hremtu le ral kan si bu in ngai cang hmanh u mu. Lai miphun, Chin miphun hna kan mak taktak. Bawipa bia kan chimmi hna hi zei rel lo in um hlah u. Bible siang zong kai lo, cathiam lo si, biachim holh rel zong a thiam lo tiin ruat duh hlah u, i siknalh duh hlah u. Bawipa duhnak kan chimmi cu tliang pak kan chim ko. A sining tein kan chim ko hi. Nan i pheh kho ve ti la lo. Kha zoh hmanh u. Rak ruat hmanh u, Lai miphun, Chin miphun hna, ramchung ramleng vialte hna, Evangelist Pastor, Khrihfabu rak ruat hmanh u, khual ram uktu rak ruat hmanh u, mipi rak ruat hmanh u, zoh hmanh u. Jesuh hremtu le ral kan si ko bu in Pathian sinah thla nan cammi khi nan ruat bal maw? Tuah hmanh u. Thla nan cammi khi ruat hmanh u. Jesuh hremtu le ral i ser ko na i Pathian sinah thla kan cammi khi nan ruat bal maw? Nan ruat bal maw Lai miphun hna? Chin miphun hna nan ruat bal maw? Khrihfabu pi nan ruat bal maw? Group a phunphun in thla nan cammi khi nan ruat bal maw? Nihin ah Lairam ah Ral doh lai thlacam vialte hna nan ruat bal maw? Thla nan cammi khi nan ruat bal maw? A mak tuk ee Lai miphun. Chin miphun hna cawnpiaktu nan nei lo, nan mawh hrimhrim lo. Bawipa nih a kan zaangfah i atu thawk in hmailei kan nun ahcun cawnpiaktu Bawipa nih an thlahpiak cang hna i hi pinlei hin cun zeitindah Bawipa bia rat i zeitin zei ruang ah dah thil hi kan ton hna timi nan van hngalh thiamthiam ah cang lai i zei bantuk in dah thla kan cam ti hmanh dawh kan hngalh lo cu. Cucu tuah hmanh u law Pathian rianṭuantu hmanh nih kan theih lomi cu tuah hmanh law ral a dohmi na cu a zeiti hmanh in lenglei bak i ral dohmi nih zeitindah an theih khawh hnga ti an hngalh khawh hnga an pemh khawh hnga ruat hmanh u. Asinain theihter kan duh hna cu ral dohmi nih ral doh lai thlancam cu tuah hmanh u, ruat hmanh u. Thlancam zeitindah thlancam hnga timi khi hei ruat hmanh u, hei ruat hmanh u. Ruat cio hmanh u. Bawipa an ti la maw? Bawipa an ti la maw? Ruat hmanh u mu. Jesuh nih cawnpiakmi le nihin a Lai miphun le Chin miphun le Khrihfabu le evangelist le pastor le mipi ral a dohmi nih hin kan nun hi ruat hmanh u, ruat hmanh u. Zeitluk in dah zum lotu kan si. Zum lotu nih Pathian rian ṭuan cu a si kho lo ee, a si kho lo ee, a si kho lo ee. Zum lotu nih Bawipa bia hngal lomi nih cawnpiaktu si cu a si kho lo ee, a si kho lo ee. Kan celh la lo, kan celh la lo. Bible cu kan cawn. Cawn cu, cawnmi cu santlaihnak a nei lo cu. a nei lo cu. Thiang Thlarau nih cawnpiakmi santlai cu nunnak cu cu tuah hmanh u mu. Cucu ral a dohmi nih ral doh lai ah thla an cam. Zeidah an cam lai? Pathian, ral kan doh cang lai, mi kan thah cang lai, hong kan bawm, mithah kan bawm, kan tei hna usih, kan ral hi tei hna usih, kan bawm ko Pathian, kan bawm ko. Kannih cu thi hlah usih, hmapu hlah usih, tong hlah usih, thi hlah usih. Teinak hmu usih. Kan khua le kan ram te hi zalen seh, zalong tein nung ve usih. Nangmah bia cu ngai hlah usih. Pathian, na bia cu kan ngai la lo. Asinain ral kan doh lai, mi kan thah lai, kan bawm ko. Tuah hmanh u, Laimi thlacam. Ral a doh liomi nih cu bantuk in thla cam i Khrihfabu nih zeidah tuah ṭhan? Kan khua le kan ram te a ṭhat nakhnga, kan fale ral an do, an thih nakhnga lo, Bawipa nangmah na huppheng ko hna. Maw Pathian, na zaangfahnak hmu ko hna seh. Ka sual ngaihchih duh bak lo in Khrihfabu zong nih a sual ngaihchih duh bak lo in mithahnak ah teinak caah huhphenhnak caah thlacam cu nan ruat bal maw Laimi hna? Lai miphun, Chin miphun hna nan ruat bal maw? Bawipa nih cuticun thla nan cam lai i kan lih hna lai te maw? Fak tuk cu kan ti hna la lo mu. Nan ruat bal maw? Nan ruat bal maw? Tuah hmanh u, Khrihfabu nih a kaa kip in kan fale ral an do. Atu hin atu cuahmah ko. An a do cuahmah ko. Bawipa nih huhphenh hna nakhnga an thih nakhnga lo. Dam le lawm tein kir ṭhan nakhnga ka fale dam le lawm tein kir ṭhan nakhnga ka a phunphun thla kan cam. Teinak an hmuh nakhnga kan khua le kan ram te ṭha ve seh, zalen ve seh tiah he chat Khrihfabu zong nih thla cam. Cutluk thlacam hrawkhrol cu a mak tuk cu. Nihin ah Khrihfabu nih kan zulhmi lam ṭhalo vialte Bawipa duh lo ning in kan nunnak kanmah minung sining i kan duhmi kan nunning vialte kan zulh cuahmah komi khi i ṭhit duh loin mertak duh bak loin dawkaw kan khua kan ram ca ṭhatnak hehchet tiah thla kan cam cu a si kho lo cu te. Kan nun thlen duh lo i kanmah nun remh duh lo i Khrihfabu nih kan ziaza ṭhalo vialte Bawipa duh lo ning in kan nunnak lungthin ruahnak vialte remh duh bak lo i tuah hmanh u. Kan ram zalonnak, kan ram ṭhatnak thla an cammi cu hrokhrawl thlacam si cu. A hmaan lo cu nan ruat bal lo le si cu. Rak ruat cang hmanh u. Hrokhrawl thlacam kan ti hin kan chimmi hi amen nan ti khawh lai. A si bak nan ti khawh lai. Bawipa nih mithahnak ding ca thlacam ti cu a sullam lo cu. A sullam lo cu. Bawipa nih fial lomi thlacam teinak mi kan that lai kan bawm ti a sullam lo cu. Zei ruangah hi caan dawh Bawipa nih zeihmanh hi kan hngalh lo tuk ca hin Bawipa nih profet in santlai lo te Bawipa nih a kauhnak cu. Cucaah cun pen he Bawipa nih a duhmi cu kan sual kan palh ruangah kanmah kan sual ruang tein hi thil hna hi kan ton ko ee timi hi Baibal Bawipa nih a kan cawnpiakmi kan hngalhthiam lo caah hin hi chim hna law kanmah kan sual ruangah a si ko timi te an hngalh i an sual an palhnak le an zulhmi lam ṭhalo an i mer i Thiang Thlarau lamhruainak tu an zulhnak i an zulh i cuticun ka sunparnak a langhtertu an si khawhnak ding caah khan chim hna law a ti le he chat kan chimh hna cu. Nihin ah Khrihfabu kong zong tampi Bawipa nih a kan chimter. Kan zulhmi khi Khrihfabu khi ṭha tein ruat hmanh u. Bawipa lamhruai ning a si lo tiah voi tam tuk Khrihfabu kong kan chim. Bawipa nih Khrihfabu kong hi Bawipa nih fak tuk in a ka cawnpiak i a ka chimtermi ka si cu mu. Cucu Bawipa nih a ka chimter i Bawipa nih a duhnak zong a ka cawnpiak. Bawipa duh ning in nun ding i Thiang Thlarau nih bawmh dingmi zong kha a cawnpiak i asinain kan duh bak lo cu, kan duh bak lo cu. Kanmah fimcawnnak le fimthiamnak bak in he chat tiah i zei kan ti lai? Kan kal thluahmah, kan nung thluahmah. Cucu zei kan ti lai? a si kho lomi a si kho lomi Bawipa nih duhpiak lo ning kha a hung si timi te kha nan theih khawhnak ning te ah khan te cucu ka van i chimh hna i hika zawn te hin tlawmpal tein ka van kal deuh lai tutan hi zei kan ti lai kan van kal thliahmah ṭhan i cucu hika zawn te hin nan van hngalh khawhnak dingah hin Bawipa nih Khrihfabu zeitluk in dah Bawipa duhning in an nun lo ruang hin hi khua le ram tiang le hi thil kan tonmi hna hi a hong si timi te hi Bawipa nih a ka chimh tikah hin cucu chim lo hin kan um khawh hna lo caah khan cute zong cu kan rak chim tawn sihmanhsehlaw nan hngalh khawhnak dingah hin nan theih khawhnak dingah hin ka van i chimh ṭhan hna lai i Rom a ngan pariat a hme panga pakua chung te kha a tawinak tete in nan van theih khawhnak ding te ah khan te ka van i chimh hna lai i cucu ruat hmanh u, ruat ṭi hna hmanh u sih. Cucu amen kan chimhmi hna hi zei kan ti lai i amen ti lo awk a ṭha lo cu. A ruang cu ṭha tein Bawipa nih a kan cawnpiakmi a si caah hin cucu cu ṭha tein rak ruat hmanh u. A chim zia le rel zia ka thiam lo hmanh hin a fiang tuk ko timi te hi chim thiamnak hi san a tlai lai nain cu chim thiamnak nih a si lo ning i kalpi cu santlaihnak a nei thiam lo. Cucaah cun zei kan ti lai biachim holh rel kan thiam lo hmanh ah khan a fiang tuk timi te tu kha zei kan ti la a fiang tukmi kha a si ko timi te kha van chim ta van duh. Cucu Rom ngan pariat a hme panga in pakua kha a tawinak tein kan van chim lai. Cucu a timi cu makha chung i a ummi cu zeidah si ti si ahcun an minung sining nih tuah u a ti hna ning paoh in a nungmi cu ti minung sining nih a duhmi nih khan an lungthin cu a uk hna tiah ti bak kha tuak hmanh u mu. Nihin ah cute cu van ruat ko, ruat ko. Mi lung mi an minung sining nih ti tuah u a ti hna ning in a nungmi cu ti cu kha tuak hmanh u. Cucu Khrihfabu hna rak ruat hmanh u. Lai miphun, Chin miphun hna, ramchung ramleng vialte hna rak ruat hmanh u. Minung sining nih a duhmi lawngte nihin ah kan tuahmi cu kha tuah hmanh u. Na amen kho maw? Cutluk i kan sining fiang tein ka chim ko cu. Ka chim ko i na amen kho maw? Nan amen kho maw? Tuah hmanh u mu. Nan amen kho maw? Kanmah minung nih kan duhmi, kan sining, kan minung sining nih a duhmi nih tuah u a kan timi kha kan tuah, kan zulh, kan nung ko cu. Cucu tuah hmanh u. Paul, Paul nih a kan cawnpiakmi ah hin kan minung sining nih a duhmi a tuah, tuah u a kan timi paoh kan tuah si lo maw tu hi? Kha ruat hmanh u. Thlarau hruaining kan si maw timi kan langhter la kha. Cucu minung sining nih kan duhmi kha a tuah zungzal ko, a zulh ko, a nung bak timi kha nan theih. A phichuak cu thihnak a si. Tuak ko. Cucu minung duhning in kan nung ko cu. Nan theihthiamnak nih Khrihfabu hi Bawipa rian ṭuantu ka si na timi khin na theih lo ca cu, na theih lo ca cu, nai hngalh lo ca cu. Cucaah cun dawh hngalhtu an thlahpiak na duh lo, na cohlang bak lo. Na dawi lengmang ko cu. Jesuh na dawi lengmang le pulpit ah nan dir i Pathian a ṭha tuk ee, hallelujah nan ti ko cu. Jesuh dawi fawn tuak hmanh u. Jesuh nih thlahpiakmi nan dawi nan hlawt dih ko cu. Tuak hmanh u mu kha. Cucu nan van theihthiam tuk cang ti. A phichuak cu thihnak ka. Minung sining nih tuah u a timi hna a tuah i a zul i a nungmi cu phichuak thihnak kan thi thluahmah cang kha nan theih cang. Lai miphun, Chin miphun hna kan thihmi hi aho ruang ah dah si timi rak thei u, rak thei u. Cu bang te hna cu khan kan pale hna an chuak ti lo cu kha tuah hmanh u mu. Cawnpiaktu nan nei ti lo cu fiang pup i chimh kha an chimtu hna nan nei ti lo a fak tuk. Asinain kan pale an celh ve ti la timi kha nan rak theihpiak hna lai. An theihmi bia hmanh an chim lo cu. Tuah hmanh u mu kha tuah u. Nanmah nun ruangah Khrihfabu hi bantuk i a nun ruang hin dawh kan khua le kan ram hi a lu le taw ai leh dih timi kha kan chim zungzal mi si. Atu zong kan nolh kan chim a phichuak thihnak Kha a si ahcun zeidah a van peh rih ti si ahcun a phichuak thihnak ti rih. Mah cun a van peh rihmi cu Pathian ral a si e ti. Pathian ral ah Khrihfabu nai ser. Mi, kan miphun, Lai miphun, Chin miphun ah ramchung ramleng vialte na Pathian ral ah nai ser cu. Kha Pathian ral nai sermi na thei cang maw? Bawipa nih an theihter hi atu hi. Pathian ral ah nan ser cu. Tuak hmanh u. Pathian ral i ser riangmang, Jesuh hremtu si riangmang i a sin i thlacam cu na ruat bal maw? Na ruat bal maw? Lai miphun hna, nan fimnak khuazei a hme um? Ka tuak hmanh u mu. Kha nan ruat bal maw? Pathian ral i a ser riangmang i a sin i thlacam cu hei ruat hmanh u. Ka ruat kho lo ee. Nangmah khi Pathian ah hin siter law na lung a hong fim deuh hnga maw? Na sinah thla hi cam hna seh law nangmah kha thah an tim lengmang ko hna seh law nangmah kha Pathian ah dirhmun a vai chia ta hmanh na lung a pem khawhnak dingah pastor hna nan lung a pem khawhnak dingah khin Pathian ah hi chia ta hmanh thah an tim lengmang hna seh law na sinah thla cam hna seh law na nih chuak tuk lai. Minung cu siselaw an cal an cal kan tuk lengmang ko hna hnga bo lengmang ai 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 an ti lengmang ko hnga. Bawipa cu a zoh a zoh i a caan za ti ahcun thil tuah thluahmah ko la. Cucu nan pemh ti lo cu. Nan fim tuk hna i nan cawnnak cu a tam tuk. Fim cawnnak hi kan nei tuk i kan i phorhlaw tuk cu. Cucaah cu pei fim cawnnak hi santlai lo tiah ti lengmang i santlai lo ti hi mifim ah miṭhawng ah vawlei nih a fim a thiam an timi vialte hna santlai lo te Bawipa nih a thim tikah hin zei a ti kha nanmah nih va thei te ko kha. Tuah hmanh u law Pathian ral ah i ser bu i ti i a sin i thlacam cu ningzak tuk si hnga lo maw kha a si cun a ti rih mi a peh rih mi um mah khakha minung nih kan sining kan zulh tikah minung sining nih tuah u a timi kan zulh ruangah kan nun ruangah zeidah a chuak rih ti si ahcun Pathian nawl Pathian nawl kha a zul lo ti a zulh in a zul kho lo tiah a ti bak cu tuah hmanh u. A zulh in a zul kho lo ti. An minung sining duhnak a zulmi nih cun ti Pathian kha an lawmhter kho lo ti bak cu kha. Nihin ah Khrihfabu Bawipa kan lawmhter lo ruang pei hi thil hna hi kan ton thluahmah cu kan luat khawh lonak a si cu timi hi rak thei pah ve cang tuah u. Jesuh hi doh hna hlah usih. Jesuh hi ral hna hlah usih. Jesuh hi hrem hna hlah usih. Jesuh ral ah i ser hlah usih. Kanmah kan celh la lo. A si lo maw? Jesuh nih zeiti? Saul, zei ruang dah na ka chunh? Nangmah ca dawkaw a fah ko ti. Khrihfabu hna nanmah ca ṭhiamṭhiam. A fah dingmi aho ca hmanh si lo. Cucun thei u ca kha nan lung a fim lai tiah ka zumh. Kha a tang kan kal cang lai. Thlarau hruai ning tu kha tuah u. Lai miphun zeidah kan nun kan langhter lai. Thlarau nih a chimh hna ning in a nungmi cu Thlarau nih a duhmi nih khan ti an lungthin cu a uk hna ti. Tuah hmanh u mu. Thlarau nih a chimh hna ning a nungmi cu ti kha ruat hmanh u. A ti. Nan lungthin cu Thlarau nih a uk ahcun ti a phichuak cu nunnak le daihnak a si ee ti kha. Nunnak le daihnak si ee ti. Lai miphun, Chin miphun hna kan zo a lang dih ai. Tuak hmanh u. Evangel pastor hna, Khrihfabu hna, kan khua le kan ram mipi kan zo a lang dih. Tuak u. Thlarau hruai ning in a nungmi cu ti a phichuak cu ti nunnak le daihnak a si ti ruat hmanh u. Nan thei lo tuk hi. Lai miphun, Chin miphun hna, Khrihfabu Bawipa rianṭuantu hna, zumtu ka si a timi vialte hna ruat hmanh u. Na amen kho maw? Thlarau hruai ning, thlarau nih chimh ning in an zulmi, a nungmi cu a biachuak nunnak le daihnak si ti. Nihin ah nunnak le daihnak kan nei na ti sual maw? Na ti lai cak ka langhter la maw? Rak i hngal rih tuah, rak i hngal rih tuah. Ha, kan langhter lai. Ha, ka van chim rih lai pakhat tein kan minung sining nih tuah u a ti ning paoh in a tuahmi le a nungmi maw kan si asiloah thlarau nih chimh ning in thlarau nih chimh ning le hruai ning in dah kan nun timi te hi van ruat hmanh u, van ruat u kha, van ruat u, ka langhter lai, van ruat u. Lai miphun te Lai miphun Chin miphun hna ruat hmanh u. Thlarau nih chimh ning le hruai ning in hruai ning in kan nung ko ka ti ahcun tuah hmanh u. Lai miphun, Chin miphun hna, ramchung ramleng ummi Khrihfabu hna thlarau hruai ning in kan nung ko in ti hna ning law Nal profet nan ka timi hi a hmaan hnga. Tuah hmanh u, rak ka ruahpi u, rak ka ruahpi u. Thlarau hruai ning in Khrihfabu nan nung ko ee, evangelist pastor hna. Mipi hna Khrihfabu nan hruai ning hi thlarau hruai ning bak in nan nung ko in ti hna ning law nal prophet nan ka timi hi amen ka ti hnga. Nan theih khawhnak ning te khi ka chim bia mu kha a hmaan ka ti hnga. Zeidah si rih hnga? Cu bantuk cun chim ning law Jesuh hremtu le ral ka si ve ko hnga. Ka si ve tinak si cu. Tuak hmanh u. Na si! Nal prophet! Amen! Jesuh hremtu na si! Amen! Ka si kan ti khawh hnga. Tuak hmanh u. Lai miphun hna, Chin miphun hna zoh hmanh u. Lai miphun, Chin miphun cu kan minung sining nih tuah u a ti ning paoh in a tuahmi le a zulmi le a nungmi kan si ko timi te hi theihter kan duh hna. Tuah hmanh u. Lai miphun, Chin miphun hna, ramchung ramleng vialte hna Khrihfabu Cucu na amen kho maw? Na amen kho maw? Tuah hmanh u. Cucu kan ti hna. Jesuh hremtu le ral cu ral si cu kan celh lai maw? Ruat hmanh u. Tuah hmanh u. Kan minung sining tuah u a ti ning paoh in a tuahmi le a zulmi le a nungmi Lai miphun, Chin miphun kan si cu. Cucu nal profet na ka ti la maw? Tuah hmanh u, u le nau hna, ruat hmanh u. Lai miphun hi, Chin miphun hi, Khrihfabu hi Thiang Thlarau lamhruainak, Thiang Thlarau nih a chimh ning in a nungmi, Thiang Thlarau nih hruai ning, chimh ning in a nungmi nan si ti ning law, nal profet. Jesuh hremtu le ral ka si ve ko. Cucu amen bak si. Asinain Thiang Thlarau nih chimh ning le hruai ning a nungmi kan si lo timi te hi Lai miphun Chin miphun hna theihter kan duh hna. Cucu nal profet na ka ti lai maw? Rak ruat hmanh. Cucaah cun Lai miphun cu, Chin miphun cu kan sang tuk rua kan rak ti. Ka an rak sang tuk kan timi hna zong khi atu ahcun Bawipa nih zei a rel hna lo. Tuah hmanh u. Bawipa bia cu kan chim nain Bawipa ai lawm lo timi an pemh ve nemmam lo timi theihter kan duh hna. Bawipa rak duh taw tukmi hna zong kha Bawipa duhnak atu lio caan hi atu lio hin Bawipa nih zeidah chim hna selaw cawnpiak hna selaw ti a kan duhmi a theithiammi an um ve rih lo hi. Sinain Bawipa nih a kan zaangfah i hi bantuk tein Bawipa nih an auter tikah hin chim zia le cawnpiak zia zong a thiammi tete zong an rak chuak thliahmah ve lai. Cucu Bawipa nih kan zaangfah ve seh, kan zaangfah ve seh. Nihin evangelist chuak lai ning hna zong Bawipa Thiang Thlarau bochan Bible ca relmi i bochan hna usih. Thiang Thlarau nih cawnpiakmi zeitik lio caan ah dah Bible hi kan chim hna lai i kan cawnpiak hna lai timi a hngalthiammi chuak ve u, chuak ve u. Tucu evangelist kan chuak deuhdeuh. A caan kan zoh thiam lo, a caan kan zoh thiam lo. Cucaah cun a caan zoh thiammi te chuak ve u. Bible cawn le siang cawn le fim cawnnak le carel tamnak te hna hi Lai miphun nih cun kal, kan kalpi kho rih lo hi. Na hmuhmi rak ka chim u. Ca kan rel tuk, Ca kan rel kan ti kanmah cun ca kan rel a phunphun kan rel kan ti nain asinatein kan kalpi thiam rih lo cu. Zei ruang ti si cun cawnpiak cia hi tluk i kan fim nain Bible le sining vialte ca vialte kan rel tampi kan rel kan ti ko nain a caan thim ding hmanh kan thei lo cu. A caan i minung i cawnpiak ding le i kirpinak caan hmanh kha kan hngal thiam rih lo cu. Cute cu kan theihthiam rih lomi tuah hmanh. Cucaah cun Bible bak i tlaih i cunak i kalpi khawh lo veve ahcun fimcawnnak cu nihin ah Laimi nan kep kho lo. Solomon hmanh nih a kep kho lo cu. Solomon a fim tukmi pa hmanh nih a kep kho lo. Cucaah cun nang le kei cu Bawipa tu nih kan cawi seh. Cucaah cun kan tlaihmi Bible Thiang Thlarau nih a kan cawnpiakmi tu hi Bawipa cawnpiak nu te hi i bochan selaw Thiang Thlarau cawnpiakmi i bochan selaw cu lam cu hruai selaw Bawipa nih a kan cawnpiakmi hi evangelist kan si ahcun a caan zohkhem cawnpiak thiam hna selaw a cupi ah Bawipa nih a duhmi si ko cu a lawmhmi si ko cu te. Cucaah cun zei lio caan hin dah kan chim lai kan cawnpiak hna lai timi kha kan chuak kho ti lo. Kan ralchiatnak nih a kan tei fawn i hmunhma nih a kan tei tuk fawn. Bawipa kan duh kan ti caan kan pek tuk kan ti nain caan pek lawng kha kan i tlaih i Bawipa nih atu lio caan hi zeidah a chim timi kha zoh zia kan thiam ve hoi ti lo. Cuticun kan kal caan Bawipa ahohmanh nih kan lawmhter ti lo. Evangelist Bawipa kan duh a timi zong nih Bawipa ai lawm ti lo. A ruang cu a caan kan hngalthiam ti lo. Khakha kan hngalhthiamnak dingah khan cuti cu Bawipa nih a kan thlahpiak lengmang mi kha si ca hin Bawipa nih theihter a kan duhmi Jesuh hremtu le ral si cu kanmah Lai miphun Chin miphun ca dawh ah a fah ko cu. Cucaah cun hi Lai miphun Chin miphun nih hin Jesuh kan hrem cuahmah mi hi nan i thei lo. Tuah hmanh u, Jesuh kan hrem cuahmah mi le a ral i ser riangmang i a sin i thlacam i mi thahnak ah Bawipa kan bawm kan chim vialte hi rak ruat cang u. Rak ruat u law Bawipa nih a kan duhpiakmi kha kan chim cang kha Bawipa lei ah kir zia kan thiamnak ding caah Bawipa nih ngol lo te a kan thlahpiakmi a si timi hi rak thei u, rak thei u. Thei pah tuah u. Cucu nan van theihthiamnak ning te ah khan te hi bantuk in Bawipa nih a kan zaangfah i zei kan ti lai zuding saei tete zong kha keimah bantuk tein zuding saei a rak si tawnmi tete hna zong kha luat a duhmi tete Bawipa Bible ca rel in Thiang Thlarau cawnpiaknak hngalh i zulh a duhmi tete kha Bawipa nih nizan ah ka hmuhter i cu vialte hna keimah bantukin santlai lo san ka tlai lo ee kei cu ka ṭhawng lo ee zeihmanh ka hngalhmi um lo ee ti loin Bawipa sin te hin thla rak cam selaw hi bantuk tein santlai lo siangkai lo te zuding sei hi Bawipa nih luatter i a tette ṭha si dingah Bawipa nih a kan duh tukmi si ca hin hi thil te a ka hmuhtermi si ca hin Jesuh min thluachuahnak kan pek hna. Bawipa duhnak a hngalthiam a zulthiammi a caan hmaan tein Bawipa nih cawnpiakmi zei lio caan dah chim awk ti a hngalthiammi kan chuahnak ding caah hin Bawipa nih thluachuahnak in pe ve ko hna seh. Khuaruahhar a ṭhawnnak a hrawmh hna seh. Thiang Thlarau lamhruainak a hngalthiammi a zulthiammi nan si khawh ve nakhnga Jesuh min thluachuahnak kan pek hna.